E ti sarco ne racconti pri la curso che usci guidas. Bonege, bonege. Estas la quara sesio de kunpensado pri Esperanto en universitatoj. Tiu ĉi sesio, kiel la antaŭa, okazas kadre de la Monda Festo 2020. Hodiaŭ estas 19 de julio 2020, kaj ni estas ĉe tre karaj samideanoj, kiel profesoro Renato Corsetti, profesorino Arco el Ĉinio kaj multaj aliaj, Vico el Hispanio. Bonvole, Renato. Yes, do mi demandi Sarkon pri scia curso, cae sci comencis respondi, eble arco vi volas rediri tion, cion vi iam diris. Sci eble, aien. Bone. Do, nu, ciare estas du cursoi, mi gvidas. La unua estas elektita curso ĉe mia universitato, kaj entute 53 studentoj vizitis mian kurson, kaj ĉiuj sukcese trapasis la ekzameno kaj ricevis poentojn. Kaj la studentoj inter ili ankoraŭ 38 personoj restis en mia reta grupo kaj tre donacis siajn librojn al tiuj studentoj kaj ili estas tre interesiĝas pri Esperanto. Kaj foje mi sendis esperantajn mesaĝojn al la studentoj. Kaj Bone. krome en nia universitato estas asocio, Esperanto-asocio. Kaj ankaŭ troviĝas Esperanta grupo en interreto. Kaj mi ofte kontaktas kun ili. Kaj krome en la socio mi ankaŭ havas Esperanto-kurso en la interreto kaj hodiaŭ posttagmeze mi ĵus finis la 19a leciono. Ni uzas la lernolibron de Stano Ah, lerni yes. Esperanton per rekta metodo. Do Gi hodiaŭ ni jam lernis la 19a. existas en la Cina, mi comprenas. La libro de Stano. Stanno Ah, matching. check, yes. Yes. Do, Bene. hodiaŭ 30 personoj vizitis mian kurson. Bene. Do, la sumo ne estas fiksa. Do, kelkfoje multajn, do 70 aŭ 50 aŭ 20. Yes. Sed la sistemo povas registri la lezionon, do oni povas Yes. refoje Montri spekti la poste. filmon. Sed e la universitata curso estis multa et tamen 53. Mi comprenas che temas pri oficiala curso con poentoi, ĉu ne? Yes, estas oficiala curso. Yes. Kaj ĉu vi povas diri ion pri aliaj kursoj en aliaj ĉinaj universitatoj? Do, estas, laŭ mia scio, estas Esperanto-kurso en Kunming, en la arto-profesia kolegio, do Yes. kie okazis ilia kongreso en la jaro 2012. Yes. Kaj ankaŭ en kelkaj en la urbo Changzhou, en Yes. Jiangsu provinco, en kelkajn profesiajn kolegioj Yeah. funkcias Esperanto-kursoj. Sed ĉu ankaŭ ne en Pekino,
Kioni pretigas la laboranto in por Cina radio kaj el popola Cinio. Ĉu ankaŭ tie ne estas kurso pri Esperanto? Ne, la mia scio ne, ancora ne. Ne plu. Ne. Ah, ne plu, yes. Ne bone. Kaj en la Zhaozhuang Universitato estas Esperanta fako. Tio oni jam scias. Yes. Sed la universitato in Poznan faris interconsenton kun Cina universitato. Ĉu vi scias pri tio? Pri la... Ne, mi scias la aferon, sed ĝis nun mi ne vidas la rezulto. Ancora un discorso. Ancora ne. Giridar chi havas interesan originalan curson en Bangaluro. Vos diri ion pri tiu curso. No temas pri curso Esperanto kaj lingva demokratio. Yes. Ne estas en la ĉefkursaro de la programo. Temas pri la tiel nomata malferma curso. Yes. En kiu ajn en la universitato povas preni partopreni kaj en tiu curso estas el ĉefe magistraj studentoj kiuj studas magistran programon en la edukado aŭ la socia evoluado. Ili estas studentoj kiuj jam studas kursojn pri socia justeco larĝe, pri la temo aŭ temaro de socia justeco. Do por ili curso pri lingua justezo estas sufiĉe alloga ideo, kaj tial ili partoprenas la kurson kun sufiĉe da intereso, kaj ĉar ili mem estas ĉiuj plurlinguloj, ili facile ligas sian propran vivon kaj proprajn spertojn kun tiu de multlingvismo kaj la demandoj aŭ demandaro pri demokratio generale. En tiu kurso Esperanto havas la lokon kiel ekzemplon de lingva demokratio. La celo de la kurso ne estas ke ili fakte eklernu Esperanton, sed ke ili lernu pri la fenomeno Esperanto, ĉefe pri la interna ideo kaj la ekzemple la principoj de la Praga manifesto. Do jam kelkfoje mi proponis tiun kurson, gvidis tiun kurson, kaj la rezultoj estas bonaj, en la senco ke ili lernis multon ŝajne, sed preskaŭ neniu el ili fakte lernis Esperanton mem. Do tio estas alia defio laŭ mi. Kiu estas la lingva situacio de la studentoj? Mi kredas ke la kurso estas en la angla, ĉu ne? Jes, la klasĉambra lingvofluo estas ofte multlingva, ĉar la studentoj mem ne bone regas la anglan. Li estas aliaj lingvofonoj kaj la eduksistemo ne instruis la anglan sufiĉe bone al ili, sed ili interesiĝas pri la ĝenerala demandaro de la universitato pri socia justeco kaj kotopo. Do ili venas al la universitato kaj la instruado en la dialogo, la babilado en la klasĉambro ĉefe estas en la angla, sed foje estas en la hindia aŭ la telugua, kiel scipovas kotopo. La formala parto de la universitata studado estas en la angla, do la ekzameno kaj la taskoj kiujn ili devas plenumi
estas plejparte en la angla. Sed la ciutaga lingvo en la medio, en Bangaluro, ĉu estas la telugua? Ne la telugua, sed alia dravida lingvo, nome la kanara. Do, ĝi estas parenco de la telugua, sed sufiĉe malsimile ankaŭ. Sed Bangaluro mem estas grandega urbo kun multegaj homoj de aliaj landopartoj. Do ofte la babilado fluas lingve kun multe da kanara, sed ankaŭ multe ekzemple de la hindia aŭ la telugua, kaj kompreneble en universitata medio multe da angla. Yes, yes. Bone. Do kaj viaj kursoj daŭros en la estonteco. Yes, yes. Yes, yes. Do. En ordo. Bone. Ĉu en aliaj universitatoj en Barato okazas tio? Yes. Programo jam eksiĝis, ĉu ne? Yes, prave. Sed en la Universitato Mumbaio estas juna lingvisto kiu nomiĝas Rohan, kaj li estas flua parolanto de pluraj lingvoj, inkluzive Esperanto. Kaj Rohan Harwarkar, mi povas sendi al vi la ligilon. Do li estas, mi kredas, ke li povos fari ion en la Universitato de Mumbaio. Sed en aliaj universitatoj ĝis nun mi ne vidas universitatanojn kiuj interesiĝas pri nia afero, sufiĉe ke ili volas enkonduki ĝin aŭ havi parton de tiu kurso, ekzemple pri lingvaj aferoj en kiu ni povas enmiksiĝi, sed mi esploras la aferon. Jes, kaj se vi sendas la retadreson de tiu homo en la Universitato de Mumbaio, mi provas enmeti lin en mian grupon. Bueno, farote. D'accord. Do, ie ci tiu punto eble Vico havas amason da feroi por diri pri siei proiectoi. Mi ne scias, ĉu mi havas amason, sed mi profitas de la okazo por demandi al aliaj homoj. Jes, ĉar mi pensas, ke ĉi tiu situacio estas sufiĉe luksa, nekutima, ĉu? Kaj ni povas profiti de tio por starigi ion validan. Ekzemple, kun Ahmad ni klopodas starigi internacian grupon, kiu estu diversa por provi ion en universitatoj. Kaj ni sukcesis havante iun en Europo, en Afriko, en Ameriko, sed ne plu en Azio. Kaj mi vidas ke estas kelkaj homoj en Azio, kaj estus bone se kelkaj homoj kiuj partoprenas la universitaton kiel virino povas partopreni kun ni, ĉar diri la celo estas atingi ke niaj universitatoj pere de konkreta projekto finfine subskribu interkonsenton rilati al lingva justeco. Pri tio mi pensas ke sufiĉe rilatas al la projekto pri kiu parolis Gidar. Do universitatoj estas unue allogataj per tia temo de la lingva justeco, ne hegemonia komunikado inter homoj de malsamaj kulturoj ĉefe kaj malsamaj landoj kompreneble, kaj poste kiam estas allogataj ni profitas de tio porque ili suscribu contracton aŭ interkonsenton, kaj tio permesos nin enkonduki Esperanton rekte en nian universitaton, ekzemple per posgrada kurso, kiu estas la unua klopodo. Tio estas la projekto. Sed bedaŭrinde ni estas ĉiuj el ni estas viroj, do ni havas problemon, ĉar ni ne povas reprezenti la mondon. Do estus ege bone se kelkaj virinoj el universitatoj, tio estas universitatinoj, dezirus partopreni
Mi eĉ ne deziras komenci. Mi parolis, sed por vere paŝi, mi bezonas ke ni estu, kiel diri, kompletaj, ĉu? Yes. Yes, ankaŭ Oceanio mankas. Kaj pri realaĵoj en universitatoj, mi estas, mi unue klopodas ke homoj ne rekte sentu Esperanton, ne rekte. Ekzemple, mi starigis projekton en Afriko, en ses landoj, kaj temas pri projekto pri lingva, seksa kaj kultura digneco kaj identeco. Ni la kerno de la projekto estas konkurso pri rakontoj. Do la homoj skribas rakontojn kaj proponas ilin por havi iun premion. Kaj la rakontoj devas la temo de la rakontoj devas esti pri seksa kultura aŭ lingva identeco kaj digneco. Bone, kaj la lingvo de la projekto estas Esperanto. Kaj la universitato scias pri tio. Kaj estas alvoko por voluntuloj kiuj estas studentoj kaj en tio alvoko oni povas klare legi. Ni valoros pozitive se vi regas Esperanton. Se vi ne regas Esperanton, vi havas problemon, sed ni povas iel solvi ĝin. Kaj jam estas pluraj voluntuloj kiuj deziras partopreni en la projekton, kaj ili diras laŭlitere: "Ah, mi pardonpetas, ĉar mi scias nenion pri Esperanto." Sed ni scivolemas, kaj mi deziras lerni, ĉu mi havas eblon partopreni? Kaj la reago estas, oh, kompreneble, ĉar via sinteno tute bonas. Kaj ni povas poste solvi tian problemon, kiun vi suferas. Tio estas vi ne scipovas Esperanto. Do... Sed ĉi tiu projekto pri Afriko, kunlaborado kun Afriko, jam estas funkcianta, estas survoje. Yes. Havas budgeton, estas agnoskita kaj apogita kaj apogata de la universitato. Jes, la universitato de Sevilio, kiu estas la loko kie mi laboras. Yes. Sed la antaŭa projekto pri kiu vi parolis de interkonsento inter universitatoj pri lingva justeco. Se ĝi postulas ke la rektoroj de la universitatoj subskribu, mi vidas la aferon malfacila, ĉar do mi havas nur la sperton de la universitato en Romo, kie konvinki la rektoron estis tre longa procedo. Mi ne scias en aliaj lokoj, sed yes. La afero ŝajnas malfacila. Yes. Mi povas diri, ke vere atingi tion en mia universitato estas granda defio. Mi ne konas alian universitaton pli malnova, pli prava ol la mia, ke diri, kondukita de viroj tute kun la cerbo tute fermata. Sed mi scias, ke ni venkos. Sed por la venko oni ne devas demandi kiam la respondo povas esti ne. Devas demandi kiam la respondo estos jes. Kaj pro tio ni unue devas bone labori subakve, tio signifas, ke ni laboru feliĉe, ĝuante la vojon, kaj atingu bonan projekton, havu provon. Kaj poste oni prezentas la projekton ne dirante ni apogos Esperanton, sed ni estas homoj de pluraj universitatoj kiuj deziras starigi malrapide komunan projekton pri lingva komunikado inter kulturoj kaj universitatoj, kaj mi pensas, ke ni povas bone aranĝi tiun projekton, porque rektoroj subskribu. Ili ne scios tion, kion ili suscribas. Yes. Et ne devas esti. Nur estas io, kiu estas laŭ la normo, estas tauga.
punto, que estas kelkaj universitatoj. Que mi scias que se iu universitato estas el Usono aŭ el Britio, almeno la rektoro de mia universitato diros unue yes, kaj poste diros pri kio mi diris yes. Yes. Do tio estas la plano. Bone. Ni venkos certe. Bone, bone. Giri estas contenta kaj volas partopreni. Yes, yes, fakte, mi, kiel mi diris, mi sendos la nomo ne nur de tiu sinjoro de Mumbajo, sed ankaŭ du aliaj universitatanoj, unu el kiuj estas fakte virino, apartenas al tiu alia tribo. Sed la afero estas ke ekzemple mi ĉi-semestre, en la venonta semestro, mi instruos kurson pri la studado de lingvo kaj literaturo en la eduksistemo en Barato. Do yes. Parto de unu el la temoj kiujn mi povas kiujn mi volas tuŝi estas la afero de lingva neegaleco. Do mi antaŭvidas ekzemple ke unu el ni el iu alia mondoparto venu al la universitato rete nun kaj virtuale kaj prelegu pri ĝuste tiu temo de lingva neegaleco en aliaj mondoparto kaj la demandaro. Esperanto estu la lingvo de la intertraktado, ne la celo de la... Tio mi credas ke Vico celas, right? Tune? Yes. Bone. Yes. Sed nun me venas al mia menso, ĉu ne estis iu profesorino bengal lingva en Kolkato, en la universitato die? Yes, professor. Yes, professorino Mina Dan, do Arno. Yes. Yes. Do anca un sci estus emplectebla en miei proiectoin. Grave. Cae estas alia signoro en la russa facultato, quiu instruas en nordorienta Barato, en la urbo Shilongo, cae Sajal D., kai ankaŭ Sajal estas esperantisto do ni havas malgrandan grupon ni vidu kiel kunordigi la aferon dum la venonta jaro bone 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 do la perspektivo estas interesaj ĉu iu alia havas ion por diri pri ĉi tiu temo Ĉu Mina antaŭeniras kun siaj projektoj en la pasinta kunveno vi diris ke vi pretus fari ion mi ne bone memoras nun kion vi intencis fari Yes, mi diris pri tio ĉu vi aŭdas Yes, yes. Bone. Do mi diris pri tio ke en nia universitato oni interesiĝis pri interkultura kaj interlingva komunikado kaj Esperanto-centro novembre festos kvinjaran jubileon kaj kaj ni volas organizi rundan tablon kaj estas bone ke aliaj universitatanoj aliĝu al tio kaj eble ni paru ni serĉas nun komunan temon kaj vi povas ankaŭ proponi kaj ke ni faru ion virtualan eble konferencon ĉar mi ne scias ĉu ni studos aŭ ne oni diras ke eble ne sed dume mi ne povas diri do eble parte estu Ke esta konferenco aŭ runda tablo aŭ akaŭrita aparte jes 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 do ni vidos kaj eble ni elektos kaj la anglan kaj Esperanton por aliĝi aliajn profesorojn kaj studentojn kaj magistrantojn do kaj ni ankaŭ uzos Esperanton kiel laboran lingvon do
Mi montru ke Esperanto helpas por komuniki kun diversaj universitatanoj el diversaj landoj, kiuj eble ne tre bone posedas la anglan. Yes, yes. Yes, do pri difinado de la temo, eble mi povas scribe interrilati, eble tiu listo universitato, kaj por veni al iu formulo che povas interesi anche ui exterlandano. Yes, yes. Bene. Bene. Renato, ciò mi povas diri qualche in vorto in vorvole? Pri Dio. Ah, via, Ahmed. Yes, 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 vi raidas. Yes, tamcon. Unue mi volas danki Giri pro tio ke li korektis min pri la dato de hodiaŭ. Hodiaŭ estas 20 de julio. Mi komence diris malĝuste 19. Do ne, ni devas reiri al Gandhia parolo pri la internacia kalendaro, ĉu ne, ĉar nia nacia kalendaro ne estas kristana. Mi ĉiam iom malĝuste diras la datojn, pardonon. Kaj poste kiam ajn vi bon trovis, Renato, mi povas paroli iomete pri iu projekto en Irana Universitato. Kiaj kolegoj diris, ke mi diru kelkajn vortojn pri tio. Ĉu nun? Bone. Bone. Temas pri iu universitato en Irano, kies nomo estas Universitato de Aplikataj Sciencoj kaj Teknikoj. Yes. Ĝi estas tre granda universitato kaj en multege da urboj de Irano havas branĉojn kaj fakultatojn, kaj antaŭ jaroj ni sukcesis fakte aprobi ion tie. Kaj mi povas montri al vi ankaŭ la dokumenton. Ĝi estas en la persa, estas 23-paĝa persa dokumento, kaj kiel vi vidas, ĝi havas subscriboin de autoritatoi de tiu universitato, kai temas pri iu modulo de Esperanta tradukado. Yes. Tiu subscribo estas de tiu autoritatoi de la universitato, kai tiu modulo konsistas el 272 horoj da lernado, kai tiam oni finas tiun modulon, povas ni povas poste aldoni ankaŭ aliajn modulojn, ekzemple pri literaturo de Esperanto, pri historio de Esperanto, pri diversaj aspektoj de Esperanto, kaj kiam la nombro de tiuj moduloj kaj studobjektoj kaj studunuoj, poentoj fariĝos sufiĉa por iu grado, oni povas ankaŭ akiri gradon de tiu universitato pri Esperanto. Sed char aplikontoj probable la plejmulto ne scios Esperanton, se temas pri iranaj aplikontoj, komence eble ĉirkaŭ 100 horoj de tiu 272 horoj devas esti por ilia Esperanto-lernado aŭ pli bona lernado de Esperanto, kaj en posta fazo ni povas utiligi kaj tre ŝatas utiligi fakte eksterlanda en profesoron por tiu tradukado al Esperanto aŭ el Esperanto, kaj ni povas ankaŭ havi studentojn internaciajn. Kiam ni komencos tion, ankaŭ ni povas akcepti internaciajn studentojn, do se temas ekzemple pri iu usona, ekzemple aplikonto, ni povas traduki el angla al Esperanto aŭ inverse, kaj tiam estas multe pli bone, ke iu anglalingva profesoro estu kun li aŭ estu gvidanto aŭ kio ajn. Tio estis mallonga klarigo pri tio, kio okazis jam en tiu universitato kaj en tiu ĉi 23-paĝa dokumento estas tre detale dirita ĉio pri la modulo de Esperanta tradukado, pri kondiĉoj de lernantoj, de profesoro, la studobjektoj kaj tiel plu. Ankon
Dacon avviset, mi ne comprenis kiom concreta estas la plano, do ĉu estas ilia consento che oni comencu ĝi un programon? Yes, fakte. Tio kio subskribiĝis kaj havas tiun aprobon, donas permeson al ni komenci tiun modulon. Do tio dependas de ni mem nun, de Irana Esperanto Asocio, aŭ ni povas okazigi ĝin kaj kadre de nia asocio kaj kadre de iu alia eĉ universitato. Tiu universitato kiun mi nomis Universitato de Aplikataj Sciencoj kaj Teknikoj estas iu tuteca kaj ĝiaj moduloj povas okazi diversloke. Yes. Sed do se ni rajtas komenci, ni povus fari skribe inter ni, inter la interesatoj, iun konkretan planon, ĉar eble la unuaj movoj estas de irananoj, se ili volas lerni Esperanton. La unua kurso estas Esperanto por ili, sed poste mi povas enplekti eksterlandajn instruistojn laŭbezone. Yes, yes. Saluton. Kejan volas aldoni. Tu estas Kejan, yes? Yes, yes. Mi salutas al vi ĉiuj, do tiun faris fakte la plej grandan laboron faris Ahmed Modaber, Samyar Modaber, ŝanĝis la nomo. Samyar faris tion, do estas granda etapo, sed ni bezonas multajn aliajn, kaj ni devas unue trovi studentojn, do devas esti studentoj kiuj estas interesataj per tiu modulo, ĉar tio ne finiĝas al diplomo, nur estas modulo. Do ni bezonas aprobi almenaŭ du aliajn por doni diplomon. Do ni ne havas sufiĉe da instruistoj ankaŭ, do por tiu nuna situacio estas bona, ĉar ni povas uzi eksterlandaj profesoroj, instruistoj por tiu afero. Sed estas ancora alia problemo che diel temas per i traduco do alla persa, do tio estas do ni devas solvi tiuin ci problemoin por comenzi, kai ni devas ricevi permeson che Irana Esperanto Asocio, fakte ĉar en Irano ĝi ne estas Irana Esperanto Asocio, ĝi estas Sabzandiĉan Instituto. Tio registriĝis en Irano, sed ĉar Sabzandiĉan la celo estas por disvastigo de la lingvo Esperanto, tio estas registrita. Do ni teorie tion ni povas fari kaj fari tiun modulon, sed ni devas ricevi la permeson, kaj tio bezonas tiom da burokrataĵoj, kaj ni povas tion fari, sed estas multaj obstakloj, kaj ni devas tiujn iel solvi, trovi studentoj interesataj kaj tiel plu. Do estas granda laboro. Yes. Sed ni faris ion kaj tio esperigas ni. Yes, sed la studentoj kiujn vi bezonas, ĉu estas iranaj studentoj de la universitato aŭ? Ne povas esti ĉiuj personoj, sed ĉar temas pri traduko, do li devas esti irananoj. Yes. Almenaŭ si la persan. Yes, yes. Ekzemple
tion faris pri Esperanta literaturo do por ni estus multe pli oportuna, ĉar nuntempe ni povas havi studentojn eksterlandajn eble, sed pri traduko eble ne estas iu kiu scias la persan kaj estas interesata pri traduko de Esperanto al la persa aŭ de la persa al Esperanto. Pardonon, Kejan, pardonon. Signoro Modaber diris al mi ĉi tiel, ke ni povas havi ĉiulingvajn studentojn kaj la tradukado povas okazi inter Esperanto kaj ĉiu alia ajn lingvo. Kaj pro tio mi ĵus diris, ke ni povas utiligi ankaŭ fremdlandajn profesorojn. Kaj mi donis ekzemplon pri Usono, se temas pri usona studento en tiu modulo. Lin povas gvidi usona aŭ anglalingva esperantista profesoro. Do tamen tio estas tre malfacila. Ekzemple ni havu iun personon, iun studenton por traduki de Esperanto al persa, iu alia studento peri inter Esperanto kaj angla, ekzemple iu peri Esperanto kaj barata kaj tiel veri hispana. Do tio ne eblas. Ili devas esti koheraj studentoj, similaj. Laŭ tio kion diris sinjoro Modaber, diris tiel, ke povas esti ĉiulingvaj kaj ni povas selekti profesorojn kaj lernantojn. Renato, ĉu vi pensas, ke tio eblas? Ni havu traduko de Esperanto al multaj lingvoj studentoj. Sed ĉu ĉi tiuj studentoj devas aliĝi al la universitato aŭ devas esti iu formala kadro, mi kredas. Kaj universitato eble estos tiu universitato kaj la instituto kiu faras la laboron kaj la lecionon estas Szabzsandiĉan. Estas ne alia speciala loko. La loko estas en nia oficejo kaj eble en nia Zoom, ekzemple. Ne estas alia universitato. La universitato estas por aplikado de scienca afero. Ekzemple, vi havas iun instituton kaj vi bezonas doni diplomon al kelkaj personoj aŭ iel kelerigi kelkajn personojn per iu afero, kaj do vi aprobas la modulon kaj vi mem faras la studadojn kaj instruas al tiuj personoj, kaj poste tiu universitato ne estas universitato kun konstruaĵoj, biblioteko, ne estas tie. Ili nur donas la atestilon. Ke oni partoprenis en tiu modulo, kaj ke tiu modulo estas universale akceptata. Ankaŭ ili devas enskribi sin en tiu universitato, do la universitato fakte enskribas kaj donas atestilon kaj tiel plu. Eble mi demandos vin en la listo universitato iom skribe detaligi, precisigi ci di un afferon che io almeno o mi ancora me bone comprenas la pratica in conturo in de la afero bone se do anche il mio in io modaber de vas es cesti ca io che la rigi o io me scribi en tiu yes do se vi sendas la adreson mi senda salvira invito una ligi al tivo listo per li povas recte li estas esperantisto ci ne? Ah, yes. Bone. Li partoprenis en la studo, dado mi pensas, ciù li anco partoprenis au nur el ham partoprenis en Poznan? Ame ciù li estias? Mi ne estias, sed se li partoprenis en Poznan, li certe conas Esperanto. Yeah, li conas, yes.
estas longa esperantisto, malnova esperantisto kaj tre entuziasma. Yes, bone. Li nun loĝas en Danio. En Danio, Danujo. Danujo, bone. Do mi diras ke estas multaj novaj homoj, inter alie iu Susi. Ĉu Susi volas prezenti sin? Ĉar mi ne scias de kie ŝi venas. Ne. Susi, ĉu vi aŭdas? Verŝajne ne. Susi nun zorgas pri sia bebo. Ah, Susi estas... Susi estas ĉina esperantistino. Ŝi laboras en la elementa lernejo. Ŝi instruas Esperanto. Kaj ŝi diris al mi, ke ŝi ne povas voĉpapiri, ĉar ŝi havas du infanoj. Yes, la, yes. Ma pri aĝa estas du jara kaj nu yes, yes. Do mi komprenis ke ŝi eble estas ĉina, pro tio mi demandis ŝin. Sed ĉu ankaŭ Alessandra estas kun mi? Alessandra, vi estas duonĉina. Saluto Renato, jes mi estas, sed estas multe da ĉinoj, do ili parolu pri Ĉinio. Ne, ne, ili jes, ili jam parolis. Bone, kiam vi reiras al via universitato en Ĉinio? Mi ne scias, ĉar dependas de kiam la landlimoj estos malfermotaj. Ankoraŭ ne estas malfermate. Bone, bone. Bone. Ĉu iu alia volas diri ion, eventuale Dimitri pri sia universitato en Moskvo? Nu, mi fakte jam parolis en la unua sesio, ĉu ne? Yes. Do nun ni havas feriojn. Kvin studentoj sukcese pasis skriban ekzamenon kaj parolan ekzamenon per Skype kaj per Zoomo. Yes. Kaj parolan ekzamenon ĉeestis Kiki, no Kristin Tiĝgat el Belgio. Yes. Do konata instruistino de Esperanto tra la mondo. Yes. Kaj ŝi povas ŝi povas pruvi, ke ekzameno estis bone aranĝita kaj studentoj havis tre bonajn rezultojn kaj nun hodiaŭ oni komencas prepari por ili oficialajn diplomojn, kiu estas agnoskata en Rusio kaj ankoraŭ deko da landoj, interalie ŝajnas kaj en Irano ankaŭ tiu diplomo estas agnoskataj de tiu rusa universitato. Sed kiam komenciĝos la nova kurso? Ni dume ne planis, ni devas travivi mondofest kaj post tio ni devas espereble oktobre ni komencos novan kurson, sed ni ne scias kiom da kurso estos, ĉar ni havas fakte formale kvar studprogramojn, kaj sed ni ne ĉiam lanĉas ĉiujn kvar, do foje ni lanĉas nur unu, foje ni lanĉas du, foje ni samtempe lanĉas ambaŭ, kaj homoj kiuj havas iom diversajn studprogramojn kunstudas, sed poste ricevas aliajn diplomojn. Do baza kurso estas komenca, ne baza, ni nomas ĝin komenca. Komenca kurso estas dek ses, foje po kvardek minutoj, ne. Yes, ne, dek ses foje po unu horo kaj duono. Ok, ne, ok foje, jes, adnes, ok foje po unu horo kaj duono, kaj la plej granda kurso estas kvindek foje po unu horo kaj duono. Kaj ni faris tiun kurson tiamaniere,
tiun malgrandan kurson por ok unu horo kaj duono foje. Vi povas komence kun la grupo, kiu poste daŭrigas ĝis kvindek horoj. Do tiu grupo, kiu forlasas nin post ok lecionoj, ili ricevas iun bazan konon pri Esperanto kaj povas daŭrigi memstare. Kaj tiuj homoj, kiuj daŭrigas, ili jam ricevas iujn tre profundajn konojn kaj ekzemple tiun grupon, kiu ĵus estis kvin personoj, kiuj ricevos baldaŭ diplomojn laŭ eŭropa sistemo, mi kaj Anna kaj Kristina ankaŭ traktos nivelo B1. Inter nivelo B1 ĝis nivelo B2. B2, HB2, HB2. Bone. Jes, do tio estas sufiĉe alta nivelo, sufiĉe por paroli. Kaj jam ili nun unu studento jam ĉeestas nun hodiaŭ ĉeestas 6 someran Esperanto-studadon. Kaj aliaj niaj studentoj partoprenas diversajn aranĝojn, kiel ekzemple virtualan kongreson de Esperanto kaj diversajn kunvenojn, tapo. Do ni daŭrigos oktobre, espereble kaj eble ankaŭ estos distancaj kursoj. Bonege, mi vidas, ke estas kun mi ankaŭ Jeremy el Afriko. Jeremy, Afriko. Por mi estas relative nekonata lando aŭ kontinento, krom por Viko. Kio, ĉu estas universitato en Afriko, kie estas esperantisto aŭ oni interesiĝas pri Esperanto? Jeremy, ĉu vi aŭdas? Eble vi devas malmutigi vian mikrofonon. Jes, vi mem povas, Jeremy. Ne povas. Fakte li mem povas. Pardon, ne povas paroli. Nun eble. Ne. Yes, nun li povas. Bonvole. Yes, saluton. Saluton. Ĉu vi bone aŭdas min? Yes, iom malaŭde, sed bone. Bone, do mi simple volas kontribui. Mi ne scias, ĉu mi estos ekster la temo aŭ ne. Do pri oficialigo de Esperanto en universitatoj, ĉefe en Afriko. Renato en la komenco parolis pri sperto en Afriko. Yes. Do mi havas sperton ankaŭ, mi iam klopodis starigi Esperanto-kurson oficiale en iu universitato de Kenio. Do ĉi tie estas profesiuloj, ĉar mi ne estas pedagogo. Do ni se ni ŝatus sukcesi en tiaj agadoj, indas investi tempon por verki dokumentojn, kiuj eble konvinkos aŭtoritatojn akcepti Esperanton. Yes. Do tio ni ne sed ĉu estas esperantistoj, kiuj iel laboras en universitatoj en Afriko, ĉar nur dokumentoj povas efiki, sed eble ne multe, se ne estas homoj surloke. La ideo de la universitato estis dungi instruiston, eĉ eksterlandan instruiston, kaj sed kondiĉe ke ni havu dokumenton, kiu vere pruvas ke
estas iu profesia afero. Kaj tion ni klopodis verki, sed ne estis profesiuloj kaj nia dokumento ne estis akceptita. Do tio estis iel kiel pordo fermita, malfermita por ni, kaj eĉ por aliaj landoj, mi pensas. Do povas esti modelo. Yes, do nun mi comprenas, vi parolas pri tiu universitato en Kenjo, kiu pretis fari ion, eventuale eĉ dungi eksterlandan instruiston, sed ili mem pagus la instruiston, ĉu? Yes. Yes. Yes, la instruisto estos kiel parto de instruistaro de la universitato kaj devus havi ĉiujn favoron kiel alia instruisto. Do tio estis do vere tre mirinda aranĝo kiu ni sukcesis konviki, tamen pro manko de profesieco do la projekto ne estis akceptita. Sed la curso che unili vola starigi estas curso pri esperanto generale, pri la lingvo, pri la literaturo. Do estis curso pri esperanto, dum kvar jaroj kaj post la universitato povas doni bakalaŭran diplomon, mi ne scias, do devus esti iu longjara curso kie homoj povas specialiĝi kaj feliĉe eĉ surlokaj lernantoj ege interesiĝis kaj petis pagi por tiu, petis do enskribiĝi je tiu curso. Yes, sed la projekto estas tre ambicia, ĉar estas kvarjara curso kiu donas bakalaŭran diplomon kaj de plu. Eble ne sufiĉus nur unu instruisto, sed mi kredas, ke vi komute interesiĝas pri ĉi tiuj problemoj kun afrikaj universitatoj. Eble ni povas redakti aŭ trovi dokumenton. Au indigi tion, kion non faras en Poznan, cioè essenze ili volas fari ion similan. Yes, povas esti do. Se ni estas en contatto con tiui de Poznan, eble ni povas ec havi tiun documentum, cium ni ne povis tiam verki, kai reveni alla universitato, kiu daure attendas mia documento. Cioè la documento laula informo de tiu universitatestro do devus esti presentita alla parlamentaro por aprobi. Do devus yes, alla funcionario. Yes. Bone, kiam diras vi coni, certe povas contactigi giremi con Ilona kaj alia en Poznan. Yes, tio estas facila afero, sed estas bone ankaŭ akcepti, ke Afriko ne estas Eŭropo. Do imiti la poznanan kurson, certe Jeremy diros, ke ne estas bona ideo. Sed, ke diri, havi inspiron de la poznana esperto, yes, sed imiti tute ne. Sed mi pensas eĉ ke estus bone ke la Afrika Komisiono aŭ la Afrika Registaro de pri Esperanto estu en kontakto pri tiu temo. Fakte jam okazas, ĉu, Jeremy? Yes, yes. Yes, kaj fakte vi eble estas en kontakto kun Elise Kotopo pri ebloj en universitato. Mi pensas ke ankaŭ Lili Kandolo en Dorokongo. Mi ne scias, ne estas multaj homoj, sed estus bone ke la malmulto da homoj estu en kontakto. Kaj kompreneble, mi pensas ke multaj esperantistoj
estos felicai apogi tiun projekton. Elise mem parolas pri projekto starigi bakalauron precizan pri Esperanto en Dorokongo kaj delonge petas helpon. Sed neniu projekto devas esti projekto de unu sola homo, ĉefe se estas projekto tiom ambicia. Do, mi nur povas diri ke mi estas je via dispono kaj vi mendos kaj aliaj obeos. Yes. Bone. Do la problemo con la projekto de Elise estas ke ili bezonas ankaŭ la monon por la instruisto. Do afero fariĝas relative pli komplika. Sed se la universitato en Kenjo volas mem pagi, tio estas pli facila. Do mi povas resti en kontakto kun Jeremy, Ivona kaj Viko skribe kaj mi vidos kiel kaj Elise kaj mi vidas kio estas farebla. Bone. Ĉu iu alia havas ion por komuniki? Mi vidas ke Mireille estas kun ni la tutan tempon. Eble ŝi ne aŭskultas, aŭ jes. Saluton, Mireille. Jes. Ĉu mi aŭdas vin? Jes. Bone, saluton al ĉiuj. Tamen mi ne... Saluton. Mi ne estis de la komenco. Ne, sed mi vidis vin, ke vi venis. Relative yes. Frue, tamen. Yes. Do, ni jam de longe pripensas pri io simila kiel Poznan. Kai tio postulas pripenson, kai devas esti skipo, kai estas pesa, grava, granda laboro. La unu ideo, ni ankaŭ pensis pri loko kie abundas esperantistoj, estis Brazilo. Kaj tie ni havas ekzemple Ivan, kiu nun ankaŭ aŭdas min, kiu estas en Curitiba en universitato, kaj tie homoj povus ariĝi, ĉar estas multaj esperantistoj de bonegaj niveloj, diversaj niveloj en Brazilo. Mi konas diversajn universitatojn en Afriko, kie studas en Dakaro studas 100,000 homoj. En Benino, Abo Megalavi studas 100,000 homoj. Sed planti tien ion kiel Poznan, mi penas imagi tion. Ĉar eĉ ne estas sufiĉe da komencantoj surloke, kiu povus interesiĝi, kontribui kaj. Do estas, mi devus havi kreskigejon. Estas kompreneble, ni devus havi Poznan sur ĉiu kontinento. Tio estus ideala solvo. Sed ĉu ni estas sufiĉe fortaj por tio? Ĉar Poznan postulas altnivelajn instruistojn, profesorojn. Kaj al Poznan ili venas. Tomkin venas el Usono, Wells venis el Britio, Dolz venis el Hispanio. Do tiu maniero arigi, tio estas mirinda afero, kaj studentoj venas el la tuta mondo al Poznan. Sed la vojaĝo kaj restado estas la problemo por la studentoj en Poznan. Pro tio, se ni povus havi, ekzemple, en Curitiba por Sudameriko, en Seulo, ekzemple, por Azio, kaj. Ankaŭ, kial ne por Afriko, sed tio ni ne faros en unu jaro. Yes. Ni konos multe pli da tempo. Sed ni, laŭ mi, ni havu tian celon. Yes. Iu institucio kiel Poznan sur ĉiu kontinento. Yes.
kai se Poznan faris interconsenton cun Cinujo, eble por Azio la afero povas esti pli facile solvebla. Por Afriko ni havas la celon, sed ni devas labori longe, yes. Sed nun mi comprenas che Ivancho estas Ivan Colling, ĉu ne? Yes. Ivan, montru vin. Yes, saluton. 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 No, kion vi pensas pri la ideo de Mireille pri Poznan en Brazilo? Yes, ni jam plurfoje parolis pri tio, kaj estas jes revo, ĉu ne, ke ni ion povu fari en Brazilo. Mi ne scias ĉu en Curitibo, ĉu en alia loko, sed uzante la homfortojn kiujn ni havas en Brazilo kaj en Sudafriko, en Sudameriko, pardonu. Kaj sed tio certe estas laboro por longa tempo. Tio ni devas konstrui iom post iom. En veki mi prezentos pri la vojo de enkonduko de instruado de Esperanto en nia universitato, en Federacia Universitato de Paranao, ĉu ne? Tio estas longa vojo kaj nun estas nedevigaj lernobjektoj Esperanto 1, Esperanto 2 kaj interlingvistiko. Nur nun en tiu ĉi jaro 2012 jam estis Esperanto 1 kaj 2 en la tempo de Geraldo Matos, sed tio perdiĝis kaj nun mi sukcesis aprobigi en la novaj instruprogramoj, ĉu ne, de filologiaj kursoj tiuj lernobjektojn. Kaj la interesa novaĵo estas, ke lastvendrede okazis la unua leciono de interlingvistiko. Ah, bone. Kiu instruas, ĉu vi mem? Yes, mi instruas interlingvistikon en filologia kurso, do estas. Ĉar nun ni komencas kun virtuala instruado, ĉu ne? Distanca instruado. La universitato haltis dum du monatoj, ne estis instruado, kaj nun ni disponigas nur aŭ preskaŭ nur nedevigajn lernobjektojn. Kaj mi proponis do pro tio, ke jam estis aprobita interlingvistiko, mi proponis do mi instruu interlingvistikon. Kaj estis vidu, mi proponis la lernobjekton kun dekkvin lokoj. Estis okdek unu homoj. Okdek unu homoj serĉis. Volis aliĝi. Yes, kaj mi do estas dekkvin, ili estas studentoj de filologio de la portugala, de la angla, de la germana, latino, franca. Bone. Bone, do en Paranao ni estas jam survoje. Yes, sed estas malrapida afero. Yes, certe. Mi povus aldoni, Ivan, vi diris estas revo, sed laŭ tio kion vi ĵus priskribis, oni povas imagi, ke ia Poznan bezonus eble 5 ĝis 8 jaroj por iel stariĝi. En Afriko ni devus kalkuli je 10 aŭ 12 jaroj. Yes. Ĉar la laboro la semo pli longa. Yes. Io diri, Renato, pardonon, con nuna mondo che virtualigio estas pli kaj pli giganta, ciò ne povas forgesi pri fizika e poznanoj cien en ciu kontinento, kiel Mireio diris, kaj ni fakte havu virtualajn
branĉo en diversaj kontinentoj aŭ landoj. Ekzemple se Poznano estas jes. Poznan estas kurso virtuala kaj ni devis esti, mi estis kun Ivanĉo ekzemple. Unu semajnon en februaro kaj unu semajnon en septembro, sed tra la tuta jaro ni studis virtuale. Tio estas ke ni povus iomete kreskigi la virtualan parton, sed renkontiĝo kaj surloka studado ni diskutis kun Ilona pri tio. Certe Ivan ankaŭ memoras pri tio. Kaj Ilona insistis ke restu tiuj du semajnoj en la jaro, kie ni estas kune, havas la prelegojn de plej diversaj profesoroj kaj vivas kune, manĝas kune, studas kune, kaj tio estas vere tre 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 pozitiva afero. Sed nun evoluas la tekniko, ni ankaŭ nun pli kaj pli kutimas pri tiu virtuala mondo, sed ĉu ni povus imagi ke la kurso estu 100% virtuala? Non devas diri la profesoroj, ĉar tiuj kiuj instruas povas deziri tamen ke iam estu kunvenoj. Mi ne povas decidi. Do laŭ mi ni ankoraŭ ne povas antaŭvidi kio okazos post la fino de la pandemio, se estos fino. Ĉu oni revenos tamen al surlokaj renkontiĝoj, surlokaj kursoj aŭ ne? Tio estas nun malfacile antaŭvidebla. Jes, kaj ni devas ankaŭ konsideri la estontecon de Poznan. Yes. Poznan funkcias kun trijaraj interlingvistikaj studoj. Kaj nun en tiu ĉi septembro estos la fino de tri jaroj. Kaj Ilona diris, ke ŝi nun pripensos kaj eble estus nova komenco en septembro 2021. Sed ŝi ne certas pri tio. Kaj ŝi faras tiun, ŝi gvidas tiun kurson, ĉion faras, organizas de 20 jaroj. Kaj jam antaŭ tri jaroj, jam antaŭ ses jaroj ŝi diris mi finas, ĉar estas tre tre laciga semajno, kiam ŝi havas tian semajnon. La problemo jes, ŝi estas en aĝo ke ŝi rajtus emeritiĝi. Kaj ŝia pozicio en la universitato evoluas, kaj tie ankaŭ povas esti risko. Tio estas ke non ni diskutas pri aliaj Poznan, sed eble ni perdos la nunan. Yes, yes. Bone. Do, Ahmad, mi vidas ke multaj komencas eliri, eble ni transiris la anoncitan tempon, aŭ ne? Mi pensas ni anoncis pri du horoj, fakte. Ĉar ni ne havas iun limon, tamen tute dependas de vi kaj ĉeestantoj. Se oni ne laciĝis, ni povas daŭrigi, se estas lacaj, ni povas daŭrigi. Mi nur konstatas ke la homoj komencas foriri. Ne. Estis maksimumo estis 24 homoj kaj nun estas 22 kaj mi vidis foje deknaŭ do. Tio signifas ke estas averaĝa normala kvanto, do ne estas grandaj perdoj. Bone, do ĉu estas iu alia kiu volas daŭrigi pri la temoj? Jes, Nina. Nina, vi devas ŝalti vian mikrofonon, bonvole. Do mi simple volas diri, ke mi ankaŭ studis en Poznan. Kaj do mi finis tiun trijaran kurson, mi ricevis diplomon, kaj dank' al tiu diplomo mi povis fondi interlingvistikon en mia universitato. Estas universitata certifikato, kvazaŭ diplomo pri postdiplomaj studoj,
il mi ne povis akiri en alia loko. Posna tre gravas por mi. Sed mi pensas ke virtuala mondo estas bone. Tiu atmosfero de ĉeestaj renkontiĝoj estas mi ne povas anstataŭi per virtuala mondo, ne? Do kompreneble ke ni povas uzi nuntempajn modernajn rimedojn, sed tamen renkontiĝi estas pli bona. No, almeno unu foje dum jaro. Ne pras ĉar tiu amikiĝo do tiu kiam vi povas persone paroli kaj senti atmosferon ne por virtuala mondo fari do tamen necesas pensi vere pri tiu eble ne alia poznaj sed maniere anstataŭi. Kaj krom tio mi konstatis, ke tiuj metodoj, kiuj oni uzas en Poznań, estas eŭropaj metodoj. Do ekzemple azianoj diris, ke ili ne tre taŭgas, ili alkutimiĝis al aliaj metodoj. Do fakte en diversaj partoj de la mondo ekzistas diversaj metodoj, kaj ni devas konsideri pri tio, ĉu ne? Yes. Do vere ni ne povas simple transmeti tiun eksperton de Poznań. Ni povas inventi aŭ simple starigi similan, tamen uzante specifikan trajton de la kontinento, de la lando, do mi pensas tiel, do necesas tre bone pensi pri tio. Bene, adattiggi al ciu loco in mondo. Yes. Bene. Bene, ancora mi vidas iu fisino interni. Fisino. Saludon. Saludon. Tu audeblas. Mia voce? Yes. Yeah. Mi volas nur auskudi alies parolado, sed mi pri la instruado mi ne havas ion paroli. Mi estas el Ĉinujo, ĉu ne? Yes. Mi estas Ĉininon, loĝanta en Pekino. Pro la pandemio ni portempe ĉesis la agadon tamen hodiaŭ venas nova informo ke en Pekinon ĉiuj distriktoj malleviĝas en la sendanĝera do oni remalfermas ĉion do baldaŭ eble parta komenciĝos nia instruado kaj aliaj aktivadoj. Do nun mi havas nenio por raporti al kolegoj. Do permes min ĉi tie do sinjoro Corsetti kaj mi salutas Anna Lonsen. Ja dankon, mi estas ĝoja inter vi, estas en la riveno. Yes, ni bone rilatas pri iu legado. Yes. Pri la legado. Yes. Do, pardono, mi rabas tempo de aliai. Ne. Ĉu estas aliai kiuj havas... Mirei, bonvolu. Min tre interesis la diraĵo de Nina, kiu emfazas pri la valoro de fizika renkontiĝo, kaj en Poznań en la nuna sistemo estas tri jaroj, do estas ses semajnoj, kiam oni devas esti en Poznań, kaj povas esti iu malsano aŭ maleblo, kaj
oni povas esti ke unu iros kvin foje. Se la persono venas malpli ol kvin foje, oni ne plu povas sukcesi en la interlingvistika studo. Povus esti iu evoluo ke la ĉeesto estu libera, oni venu aŭ ne venu, depende de sia financa situacio aŭ tio. Non la rimedoj estas multe pli efikaj, oni vidas la aliajn, oni vere parolas kvazaŭ ni estu kune. Ni estus kune. Povus esti, ke en ia tia kurso la ĉeesto ne estus deviga, sed oni iru aŭ ne iru, kaj nun ĉe ili ni planas, ni skizas iom la kongreson de la venonta jaro. Ni esperas ke ni povos kunveni korpe, ĉar fakte la tekniko ankaŭ estas fizika, do fizika la vorto ne taŭgas. Do eble kelkaj iros kaj ni organizos, ke estu eblo ankaŭ transcendi niajn diskutojn, debatojn, prelegojn al la tuta mondo, kiel okazos veki post kelkaj tagoj. Do supozeble ia ankaŭ. Estos kaj ĉeesta kaj virtuala. Kaj tio povus ankaŭ esti por ia studo. Bone, Viko volos diri ion. Viko. Jes, en Hispanio la plej granda universitato estas oficiale ne ĉeesta, sed ĝia ne ĉeesteco estas iom speciala. Kial? Ĉar estas centro kaj estas samaj studobjektoj por ĉiuj, sed homoj ne povas libere aliĝi. Devas esti ekzemple en Sevilio, devas esti nodo aŭ devas esti grupeto. Do imagu dek studentoj, kiuj estas en Sevilio kaj deziras aliĝi al iu studo, pri kiu zorgas ĉi tia universitato, kiu estas ne ĉeesta, mi diras. Do estas la ĉefa profesoro, mi povas diri, estas en Madrido, sed estas helpanto en Sevilio, kiu zorgas ĉeestan sperton en Sevilio. Do ankaŭ ni estas liberaj, ni estas esperantistoj, do estas kreativemaj kaj solvemaj. Oni ne elektu inter ĉeesta aŭ ne ĉeesta, sed povas vere fari multajn miksaĵojn inter ambaŭ, ĉu? Yes. Plej diversaj teknikoj kaj strategioj. Yes. Yes. Ĉu Giridar levis la manon aŭ nur hazarde? Ne. Pardon, ne, mi simple gratis mian nazon. Bone. Bone. Yes, Dimitri? Yes, mi volis simple ankoraŭ foje, eble mi jam ripetiĝas kaj pri tio ni ne parolas dum nia ilej veki prelego, ĉar la 30 de julio ni planas tamen prelegi kun Anna dum veki konferenco de ilej virtuala, kaj ni ĉiuj invitas tien, ĉar estas tre grava kaj interesa aranĝo, kaj jam multaj homoj aliĝis tie, 30 kun kvindekaŭ similis tre multe fakte por ilej kongreso. Kaj tie ni rakontos pri nia universitato pli detale, kaj verŝajne estas antaŭ registrita iu afero. Do Anna jam faris tion, sed mi ankoraŭ mi ne preparis, sed mi preparos, ni muntos ĉion kaj sendos al ilei por kaj poste eblos fari demandojn al ni jam en viva formo, malkorpa, sed viva formo, jes. Мені волес тісіс минуту до реклами, ясно, це цілий альян аферон. Екземплі не університету, це тія аферу, ке не естраро, міністерські елі вулюос ля аферу, посте сед нун, джусте нун годіяв, не естраро, прето субскрибі ю інайн контрактом, кун ю айн, і еляйн, сані дірос, ке тіо естас бона аферу. Sed tiuj kontraktoj ne devas temi pri mono, kompreneble, do ne pri tio, ke ni propra koste sendas studentojn al aliaj universitatoj aŭ io simile. Sed
Kaj ili pretas akcepti iu in ajn kurson de Esperanto, studprogrammo, interŝanĝo de studentoj, de instruistoj, sed kompreneble ne pretas pagi monon kontraŭ tio. Do se ekzemple SOFO lanĉos poznanon du en nia universitato kaj pagos tion, oni povos tion aranĝi. Sed mem universitato ne pretas ion aranĝi, ĉar unue ili ne havas grandan sperton pri Esperanto, kaj ne multaj esperantistoj laboris tie. Do estis kelkaj esperantistoj, kiuj tie laboris, ekzemple ni nun. Duope, sed ni ankaŭ ne havas tiom da tempo por okupiĝi pri ĉio. Sed ne estas tiu burokratia problemo. Do se ekzemple ni morgaŭ subskribas iun kontrakton kun civila universitato pri ekzemple interŝanĝo de studentoj inter niaj universitatoj, eble tio daŭros iom longe pro iuj tiaj burokrataĵoj, sed oni tute akceptos tion. Sed tio estos nur formalaĵo, ĉar la veran laboron devos fari homoj, kiuj kapablas tion fari. Do ekzemple ni instruas Esperanton, kiam ni havas tempon. Se ni havas pli da homoj, eble nun tiu distanca, tiu virtuala instruado kaj komunikado donos pli da eblojn, kiel diras Rob Moerbeck el Nederlando, kaj eblecojn, kiel diras mi. Por tio, kaj eble ekzemple ni povos fari internaciajn studprogramojn pri Esperanto, kaj estos instruado rektmetoda distanca instruado, kaj povas esti en angla lingvo, en rusa lingvo, en ĉina lingvo, ktp. Kaj povas esti ekzemple iu komuna programo, kiam homo ricevas samtempe oficialan diplomon de civila universitato kaj samtempe nomataj duoblaj diplomoj estas kutime por magistraturoj, por tiuj magistraj programoj ili aplikiĝas, do oni povas fari iujn duoblajn tiujn magistraturojn, kiel magistriĝojn por studentoj. Do ekzemple homo pasas iun similan kurson kiel estas nun en Poznan, kaj ricevas samtempe oficialan diplomon de Poznan, de Moskvo, de Zhaozhou, de Ĉina Universitato, de Hankuk, ne, Hankuk estas en Koreio, kaj de Hankuk ankaŭ eblas ricevi, kaj de Barato, kaj de Hispanio, kaj de Brazilo, kaj eblas fari tiun kvin gradojn paralelajn, kvin gradojn magistraturoj. Jen. Do estas kompreneble, tio estas iu abstrakta parolado, sed mi parolante kun mia dekano, kun kiu mi konas jam dek sep jaroj, kaj li ankoraŭ tiam ne estis dekano, sed jam estis tre granda homo en nia universitato. Mi komprenas, ke li permesas al ni fari ion ajn, sed li mem nenion faros. Do li ne laboros, sed se es labori, li subskribos dokumentojn kaj ĉion aprobos, sed ni bezonas trovi laborantojn. Jes, rimedojn por tio. Do ne nepre estas eĉ mono, sed simple preteco de iuj homoj senpagaj labori aŭ varbi iujn studentojn, kiuj pretas pagi mem kontraŭ ĉiuj kursoj prestiĝaj kaj ekzemple niaj studentoj ili pagas simbolan prezon, kiu tute ne kovras niajn kostojn, sed tamen niaj studentoj estas pagataj en universitato, kiu ricevas diplomojn. Ni preskaŭ nenion de tio ricevas, verŝajne ni eĉ malgajnas iom da mono, ĉar parton forprenas universitato de ni. Jen, sed fakte mi povas interkonsenti pri tie diversaj aferoj, ekzemple pri distancaj kursoj, mi povas interkonsenti eĉ pri tio, ke universitato nenion monon postulos, se ni mem organizos. Kaj eĉ ĉeestaj neiujn sesiojn eblas organizi, kaj oni povas provi interkonsenti pri senpaga aŭ bagatela pago kontraŭ uzo de ejoj en universitato.
Oni foje ĉi organizis senpagan kurson de Esperanto en universitato kaj tio funkciis. Jen. Do tio estas nur faktaj bonaj. Jes, mi komprenas. Bone. Do Vigo certe interesiĝas pri la subskribemo de via rektoro aŭ dekano, ke vi diris. Bone. Ĉu iu alia havas sperton pri ĉi tiuj temoj por diri? Renato, ĉu mi povas ion aldoni? Bonvolu. Jes, ankaŭ antaŭe mi aludis al tio, iom parolis. Poi mi desiris nur de nove noti tiun kiuj ne ĉeestis probable antaŭe, ke ni se nur pensu kaj imagu universitatnivele, eble ni ne povos fari multon. Vi memoras, ke mi prezentis iun mastroplanon por Esperanto ĝenerale kaj mastroplanon por universitatoj kaj tie plu. Tie mi volis tion diri. Che ni devas pensi pli grand scale. Exemple, parto de tiu mastroplano estis tio che ni havu iun prem grupon, kaj exemple, eke ciui el ciui mondo parto e ciui lando scribu exemple al tiu au alia miliardulo au alia instituto, kaj tiel plu, kaj petu iliain helpoin, ciu monain, economiain, ciu subtenain, ciu prestigiain, ciu resoluziain, cae tiel tru. Do, mi pensas che, vi vidas, nun ciu ciu parolas, diras che, exemple, pagado de profesoro estas tiel, ancau en nia hierava interviuo, ni atingis tion, che ancau homoi, kiel Heidi Hus, devus esti subtenata, kiel si mem diris, por siai esploradoi, yes. Doni devas pensi kaj agi ekster limoj de universitato ankaŭ por havigi al ni diversajn rimedojn, inter alie tiujn ekonomiajn. Bone, do tio estas iu ĝenerala problemo, jes? Mi vere sciemas, ke kiel ni povas estigi tiun premgrupon, ĉu ene de universitatoj au ĉu ene de tuta movado. Ni havu ekzemple iun retejon, kie ni povas diri, ke nun ni havas tiun ĉi planon, kaj bonvole ĉiuj esperantistoj nun skribu tiajn mesaĝojn al tiu persono aŭ al tiu instituto por tion atingi. Ni havu celojn difinitajn, kaj ni agu por atingi ilin. Jes, tio estas iom pli vasta temaro. Iom ekster nia nuna kunveno, mi vidas, ke Mirei ankaŭ eble havas dubojn. Ni devas pripensi, ĉar ni parolis pri tio, kion ni povus fari en universitato, sed nun mi tre bone komprenas la ideon de Ahmad. Se ni povus havi konkretan planon kaj ellabori strategion por trovi monon. Kaj tio ebligas sukceson. Estas vere tre konkreta strategio por atingi iun celon. Laŭ mia kompreno, en tiu diskutrondo, en la unua jam mi rimarkis. En universitatoj, inter universitatoj, oni povas fari abundajn diversajn aferojn. Sed se ni povus havi unu pakitan planon, kiel Ahmad diras, yes. Per proponante tian precizan planon iri por esplori pri monrimedoj, tio estas certe tre efika maniero. Bone. Se mi parolas pri la movado, mi parolus ankaŭ pri ekster la movado. Yes, yes. Estas certe ebloj en diversaj landoj trovi subtenon. Vidu, en Cotonou mi obtenas mon subtenon de ne-esperantistaj beninanoj. Aha. Kontribuas al miaj kursoj en Benino. Do eĉ mecenatoj troviĝas ekster la movado en Benino, kredu min. Bone, bone. Do mi devas tuj fari kelkajn konkretajn planojn
la Africa Universitato eble estas unu kiu bezonas multan financan subtenon. Se ni ekrilatas kun iu institucio en Afriko, ili yes. atendas ke ni financu. Yes. Mi vidis tion kiam ni parolis pri championado de tiu New Federation Board por futbalo. Yes, ni faru en Cotonou, sed vi venu kaj pagu. Do, tamen ankaŭ estas mono en Afriko. Yes. Estas la kutimo ke povas esti kun laboro, sed normale la norduloj kontribuas. Bone, bone. Bone. Ahmad. Yes. Kion mi faru? Do, ĉar ĉiuj parolis krom ĉilia Esperanto, kiu ĵus alvenis. Cilia Cespa Officeio, ci nomigas. Saluton al ciui. Saluton. Mi procastigis. Ciu vi estas? Mi estas momento, mi affermos la sendon momenton. Yes. Saluton. Mi estas Hector. Campos, la presidente de Chile Esperanto Asocio, kai venas por obviamente spioni al vi. Yes. Yes, en Chilio ne estas universitata instruado de Esperanto, mi comprenas. Estas en la Universitat de Valdivia, en la dua semana, do eble en Augusto, ci jare jam ne okazos pro tio ke universitato estas fermitaj pro la coronaviruso. Estas en la ingenieriado, en la facultato pri ingenieriado, kaj tie laboras Marco Salas. Estas conduco al Esperanto por tiu homo kiu construas chipoin. Ah, bone. Verto. Bone. Eventuale poste sendu liam reta dreson, kai mi provas en meti anca un lin en mian grupon. Cioè, pri universitato in Cilio, gis nun, min desis, ciumirei. Mi devas confessi che in Svislando, che ni havas sep universitatoi, nenie aperas Esperanto. Sed mi devas visiti profesoron en Neuchâtel, kiu instruas lingvistikon, mi faros tion en septembro, kaj lia nomo estas De Saussure. Kaj li estas la nepo. Ah, De Saussure. La nepo de Ferdinand. Kaj scias ke Ferdinand de Saussure ricevis unuan libron kaj aŭdis pri Esperanto. Kaj Ferdinand de Saussure estis profesoro en Ĝenevo kaj li povis kompromiti sin aŭ iel aperi en la inform vespero en Ĝenevo komence de la dudeka jarcento, ĉar li prezentis la universitaton. Do li sendis sian fraton René. Yes. Kaj René lernis Esperanton, aktivis, sed bedaŭrinde, ĉar ambaŭ loĝis en Ĝenevo, ili ne skribis unu al la alia. Ili babilis sur iu teraso aŭ hejme. Ne estas iuj spuroj de tiuj. Povas esti, ke Ferdinand taskigis René, vi demandu pri tio. Ni ne scias pri tio. Kaj mi scias, ke tiu De Saussure nun ne volas, ke oni faru la ligon al Ferdinand. Sed mi devas viziti lin pro ekspozicio pri skribmanieroj, kiu estas planata en mia kantono.
estas plua contacto kaj kompreneble mi provos ankaŭ paroli pri Esperanto, ni vidos, sed tio venos. Svislando ĝis nun neniu sukcesis. Kaj ankaŭ li ne estas esperantisto, ĉu? Tute ne. Ioma esperantisto en svisa universitato estas tiu profesoro Gren en Ĝenevo. Gren ne estas esperantisto. Ne, ne, sed li konas Esperanton. Li Gren, François Gren, ricevis taskon de la franca registaro esplori pri la plej efika kaj malmultekosta metodo kaj kiun fremdan lingvon ni instruu por atingi rapide kontentigan nivelon. Kaj la rezulto de la esploroj de Gren estas Esperanto. Sed estas en la Universitato de Lausanne, estas Sebastian Moje, kiu instruas la rusan. Kaj laŭ mia scio ne estas aliaj profesoroj en Svislando. Sebastian Moje studis kun Ivan kaj kun mi en Poznan. Kaj li ne tre arde movadumas, sed ni estas daŭre en kontakto. Kaj ankaŭ kiam ni studis en Poznan, li venis ĉi tie por studi dum tri kvar tagoj por prepari la ekzamenojn. Sebastian Moje. Do mi povus tamen me instrui, eble. Se iu en la Universitato de Lausanne desiras ke estu Esperanto kurso, Sebastian povus kompreneble fari tion. Yes. Bone. Bone, do Oscar, vi memoras sendi la adreson de tiu instruisto e la ingegner arta universitato. Bene. La adreso, la reta adreso estas en la Babilejo. Ĉu aviam? Do estas Salas Insunsa. Ĉe Gomel en Tucson. Mi provas rigardi ĝin. Ah, jes, Salas Insunsa, mi vidas ĝin. Bone, do dankon. Ahmad, ĉu ni daŭrigu aŭ? Laŭ vi, mi volis havi iun peton aŭ proponon, ke dum voko kaj kiam estas la plej multa esperantistaro, se ni povus iel informi universitatanojn esperantistajn pri nia kunveno aŭ via listo en Yahoo Groups, tio estas multe bona. Kaj mi ankaŭ volis tion demandi opinion de ĉiuj vi, ke en tiuj ĉi sesioj ke ni havu pli varian programerojn, ekzemple se iu deziras prelegeti kiel prelegetoj de TED paroladoj, ĉu 10 minutoj, 15 minutoj pri specialaj temoj, ili povas anonci sin de antaŭe kaj ni povas aranĝi tion, ke dum la sesio se vi havas ion utilan por ĉiuj universitatanoj aŭ proponon aŭ ideon, ni aranĝu de antaŭe tion. Bone. Tio estas tre bona ideo, mi subtenas. Bone. Do ekde nun, se vi havas iun temon proponatan por posta sesio, bonvole skribu en tiu Yahoo Groups de Kara Renato. Yes. Bone. Mi havas demandon pri tiu Yahoo Groups, ĉar mi ŝajnas, ke vi pli aktive tie mesaĝas ol mi ricevas. Ŝajnas, ke mi ne ricevas tiun dissendon. Eble, ĉu vi transiris al la nova listo, kiu ne estas en Yahoo, sed en groups.io? Mi ne scias, mi parolas pri universitata listo, giusto? Yes, universitato. Mi ne scias, mi povas aboni ambaŭ, se vi volis. Simple, ĉu vi povas abonigi
Min, no exemple per mia privata adreso che mi cubone cona sau per le revu adre privone pri privat per privata adreso por questo. Bone, chi u estas via privata adreso? Dima. Mi povas retumanto. Yes, retumanto vi povas tu trovi cer vi ofte. Bone, bone. Yes, yes, yes. Ti povas proponi. Kaj mi ankaŭ povas diri nun ke eble no, apenaŭ mi havas multe da tempo por okupiĝi pri tio dum venonta tridek tagoj kaj ĉar nun estas amas fakte nun estas ses somera Esperanto studado poste estos elejko kun kongreso veki poste estos universala kongreso poste estos komitat kunsidoj kaj tio signifas, ke ni estas tute superŝutitaj pri ĉio kaj eble la plej aktiva tempo estos jam dua parto de aŭgusto, septembro kaj poste kiam jam Monda Fest finiĝos. Jen kaj hodiaŭ aŭ morgaŭ atendo la trian numeron de la Festivala Kuriero. Bone, bone. Dankon. Do ĉu mi reie volas diri ion ancora o saluti bone do Ahmad vi mi nun venas miaj amikoj kaj mi devas bone rapide prezenti ĝis ĝis al ĉiuj ĝis al ĉiuj ĝis al ĉiuj dankon al ĉiuj.